Lat sa palou kamei lat tei sa han na ngam mak khe. Kummei zaeng rui gaymei lat khatni ringcsuangmei lat sa khang kage peyna nai e. Lungpuamma khou sa palou kamei lat tei lungning kabiuna ning han datmei ganv nai e. Khatni lungpuam lat hei bangc zam khang suang nthukna maansei lungning ta tii kabiuloumei ganv nai e. Psychology biak thangc rui sa thei, lungpuam hei meic guayna khou nai e tiki, lungpuam degree khatni scale hei nai ngam e. Lungpuam khangmei makna, control makna saloumei tei, sameipui, sameipu khatni chumei guay khang peyna kabiumei nai e. Psychologist rui dinclou e, lungpuamma ganv khou lat sai tha o, rey rey o, thiu la la ranv gut lana lam pat dana khang kei o. Mi hei kaikhunmei guay khang, nowpu guay khang, marup guay khang, khatni kandih khou maansei kamei guay khang maru peyna tangmei lat e. Lungpuamma khou rey reymei khatni nzianmei lat sa tei khangmei khatni nzianmei kiu e. Lent ganv hei ganv patmei khatni Bumaengh zaeng sw nthan khang karammei ganv e. Fasting sw the, rav kalum the, nkhay ga the, kat patloumei dam la the. Tiki, gayliangmei, kaba dailiangmei ram kat pat khatni khangmei tei lat sa control swmei tei e. Latchap runa pungu akhat rui aniu ta tiningtowlou e. Niamhmei lat sa puam ta tirim ri lou e. Aniu Kaipouc Jisu Ravguangc Nai Mpouh, kahym dailiangmeipu, aniu khang rui twna ramh thay makmei kumna rey reyna zauczihmei guay rui kata lou kei, ntei suklou, simei kaguay kata talou sini rey reyna khanglou e. Mi Lent ganv khou kakhan thuk lana, karammei kazauna, lungpuam lat ganv keyna, nzanghmei, sa karuhmei lat, niamhmei lat, khatni nzianmei lat sa khang karam khou. Kum e thei, aniu Kaipouc Jisu tuang mangzau kung ni e. Rav kalum khou, aniu lat guay suaihiam nai khang, khatni panty tiimei lat sw khang. Praise to Jesus.